rata-rata orang melihat burungnya sendiri, ya kan? Betul. Tolong untuk teman-teman pemain lihat, boleh lihat burung kita sendiri. Begitu burung kita kerja, kita lihat lawan burung kita ini mana. Kalau kita lihat burung kita sendiri, ya kita nggak akan maju. Betul. Gitu loh. Kalau kita ngeliat burung kita sendiri ya istimewa, nggak ada yang ngalahin burung kita. Ya. Hanya kita manusia punya ego. Betul. Ingat kawan-kawan, kita main burung itu makhluk bernyawa. Kadang Oke guys, kali ini kita bersama Om Bing. Om Bing, selamat sore. selamat sore. Hari ini bawa burung apa aja Om Bing? Saya bawa murai 1, kacer 1, asabil sama TNT murai. Pemilihan burung-burung terbaik di lapangan saat digantang. Iya, tetap aja ya. Yang pertama ya irama lagu, Oke, ya, durasi kerja, oke. terus volume, menyangkut fisik. Nah, untuk melihat sebuah kualitas burung yang bagus itu seperti apa sih saat digantangan? Ya, kerja burung ya. Kerja burung. Iya, kerja burung. Ya itu tadi, irama lagu itu dalam bentuk dia membawakan cililin nih. Cililin kalau untuk murah ya, dia pasti fase bawa cililin, bukan Betul, cililin yang dibawakan dari MP3. betul. Jadi suara cililin yang di alam itu kayak apa, itu dibawain sama lagu itu. Nah, itu namanya irama lagu. Cucak jenggot dibawainnya bagaimana? Itu namanya irama lagu. Dia ngebawainnya cucak jenggot dibikin dilaguin, Oke. ya kan? Selanjutnya kira-kira nih Om Bing, kan banyak orang yang bilang kualitas burung saya ngedur, durasi, terus ngerol. Tapi kan nggak semua yang saat digantangkan itu benar-benar real durasi dapat gitu. Jadi begini, rata-rata orang melihat burungnya sendiri, ya kan? Betul. Tolong untuk teman-teman pemain lihat, boleh lihat burung kita sendiri. Begitu burung kita kerja, kita lihat lawan burung kita ini mana. Kalau kita lihat burung kita sendiri, ya kita nggak akan maju. Betul. Gitu loh. Lihat lawannya bagaimana, ya kan? Kuotanya berapa? Gitu loh. Bisa juga burung kita, kalau kita ngeliat burung kita sendiri ya istimewa, nggak ada yang ngalahin burung kita. Ya. Hanya kita manusia punya ego. Betul. Ingat kawan-kawan, kita main burung itu makhluk bernyawa. Kadang di saat dia moodnya bagus, ya kan, kondisi fisiknya lagi top form, pasti kerja bagus, ya kan? Betul. Bukan berarti burung kita, oh burung saya juara di Piala Presiden Cup, masa di sini nggak juara? Itu salah penilaian kayak begitu. Loh, jadi kita harus bisa membandingkan, oh burung saya kerjanya begini, oh lawannya ini, harus begitu. Dan rata-rata ya, seperti yang saya bilang tadi, banyak banget teman-teman yang masih, ya maaf ya, egonya dipertahankan. Jadi hanya memantau burung sendiri. Iya, Tanpa melihat burung sekeliling. itu dia. Jadi contoh misalnya minggu ini kita gantang di lokasi A, burung kinerjanya sangat bagus. Ya, Saat digantang di lokasi B minggu berikutnya, belum tentu. kualitasnya tidak seperti performa minggu sebelumnya. Oke. Bukan berarti burung kita nggak juara karena kesalahan juri, terus kita berpikiran, wah ini odengan. Jangan. Betul. Kalau kita nggak menemukan bukti, jangan coba-coba ngomong gitu. Oke, kira-kira ada pesan nggak nih Om untuk para pemain? Jadi biar tidak salah dalam penyimpulan penilaian seorang juri gitu. Jadi biar benar-benar seorang pemain tuh harus bisa menerima burung kualitasnya terbaik atau tidak gitu. Ya. Jadi pesan saya untuk teman-teman Kicomania ya, pahami karakter burung kita, ya, pahami kinerja burung kita, pahami lawannya, pahami kuotanya. Bisa juga burung kita kerja, sama-sama kerja tapi kuotanya nggak nyampe, burung kita nggak masuk, boleh.
tanya, bukan protes ya, tanya burung kita salahnya, ya kan, burung kita kekurangan. Terus satu lagi, jangan pernah melihat burung kita sendiri, bandingkan lawannya. Karena semua orang pengen juara, jangan berambisi pengen juara, ini dunia hobi, ya kan. Di saat burung kita juara ya itu bonus, karena kita ngerawat dengan baik, burung kita tampil bagus, itu bonus buat kita. Komplain yang sanggup, Oke, ya, dan harus tepat sasaran komplainnya pada siapa, betul, ya kan. Jangan setiap orang di situ kita komplain di sana, nggak benar itu udah. betul. Jadi harus benar-benar ke seseorang yang pas. Iya, seseorang yang pas itu di situ korlap atau itu yang ada di sana. Biasanya yang menjawab itu biasanya korlap, karena dia koordinator lapangan, itu sebagai penyeimbang. Betul, Komplainnya sama juri salah, juri pasti setelah ke korlap. betul. Jadi penjelasan untuk kriteria dalam penilaian seperti itu ya Om Bing ya. Iya, Jadi jangan sampai ada kesalahpahaman antara pemain dan penjurian. iya. Jadi Harus tetap saling. harus saling seimbang lah ya Di antara dunia pemain hobi itu, dan penjurian di dunia juga. hobi itu kita nyari apa sih? Nyari kesenangan, ya kan, ketemu teman-teman di lapangan, jadi saudara. Udah, itu aja. Kalau kita ambisi pengen juara, pengen nyari duit, ya kerja bro, kerja. Betul. Oke, kira-kira ada pesan gak nih Om Bing? Kan egois. Jangan egois dan tetap jalin silaturahmi. Iya, silaturahmi nomor 1. Oke, mantap. Tetap seduluran. Oke, terima kasih untuk perbincangan kita hari ini. Semoga sukses selalu. Amin.